Trophy mai bija ha, nrao joto no khakchang ha. Saohthaihmo, jromsoimo, akhe bkha thir khe ye uaingsouhmo ni bthai mai ha mkhuhyouh Khasrangti Reang. Salthe 19 July 2026 wo Tripura Idol Chapter 6 ni grand finale wo kaham performance khe ha, akhe joto ni hamyagmo vote pho no gbang khe mai ye Tripura Idol 2026 ni winner are khe bo kplái ni trophy yakdu mai ha. Bung lugo rao no khakchangmo kau sa ha, abo no phai di chung khna ye nailaigra na. Bodei nangmo kautma bai siya no si yag nai, nuhya no nuh yag nai, khnaya no khna yag nai, mchiya no mchi yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Finally, taoh se nouh souhphai droi nai ra dei hing. Khnai rao buju kroi tham sa ba, thaba luh tham mi. Nrao joto support mo bai trophy le mai bija ha. Voting bai khe performance khe semi final ni marks pho 8 khe o hna khe. Abo dei no trophy mai bija ha. Nrao joto no nangkhruhmo vote ri ye ang no pairimo ni baoh ye nrao joto no khakchang ha. Khe Hello everyone, आज त्रिपुरा आइडल का फाइनल था और इसमें क्राइटेरिया ऐसा था कि performance 40%, vote 60% and semifinal का भी मार्क्स ऐड हुआ था, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा वोटिंग का भी बहुत बड़ा रोल था, जो कि मैंने आप लोगों से अपील की थी वोटिंग के लिए। और आप सब का मदद से, आप सबके आशीर्वाद से फाइनली ट्रॉफी यहाँ पर है। सो मैं आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिन जिन लोगों ने मेरे लिए 1 मिनट, 2 मिनट निकाल कर मुझे वोट किया, अपना अमूल्य समय निकाल कर, और अपने दोस्तों से भी शेयर किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Mane bukti bukti dei khe phai ye nung mane audition ri ye, brekhe ye ro taoh asuh jora souhphai mai ha, abo nini experience no chung no sa share khe mai khe bari hamnai hing ye ma choungphi ou. Poila khe, ang khe Facebook wo emne scroll khe tong na koi. Acha, acha. Hing khe arphuh khe advertisement nuh kha ha ang, Tripura Idol hing ye soi tongmo. Hing khe abo number wo contact khe ye, brao no sung ha, hing khe ro ba, maja maja ma kau rchahmai, are hing ye sung ha. Acha. Khe brao khe arphuh khe Bangla, Hindi bo chong hing ye sa ha. Khe ang khe Bangla le mai ya, arphuh Hindi khe rchahmai ba, ang ba ya ang khe Hindi rchahmai nai, rchah ni hing choung ye. Asuh khe ang khe audition khe mani hing ye choung ye kaham khe. Acha, acha. Tre kauthai sungphi nai, nung bo Tripura Idol phai ya kho ni skang wo, kuno nung bo rchahma ni snungmo rao de tong ba nini experience brekhe mane skang chi yo practice khe phaimo de na nung school rao snung phimo de tong rchahmo? Ang khe chrai phang sning Nagpur wo se snung ou. Khe Tripura phai de talba rao se. Khe Nagpur wo khe chini hostel wo khe classical snung ou na. Khe dance snung chunai, khe dance snung chunai, abo rao no khe teacher tong ye kaham khe phrung ou. Hing khe abo rao no pho gan thaoh bai ye, gan snungnai hing khe abo classical no phrung ha khe sasu competition rao pho rchah ha. O, bari khakchang ha. Tre thaiha ma sungnai ang nung no, abo khe nini para le bro phi, hing khe nini education qualification le bsa rao, khe abo rao pho sa sa ye khnari mai khe bari hamnai. Ang khe Asapara ni, khe aini education khe ang khe MSW pore pai ha. Master in Social Work. Acha, acha. Taoh ni upcoming chraiha rao no kma message ri ni mchu, abo nung sa rimai khe hamnai hing ma choung. Ang keha message ri mchumo khe bo se, nrao interest ongmo gan mang ya, dance ong pho, jepho nrao interest ongmo no tre kaham khe ye practice khe ye, tre abo skill no kaham khe ye kchu wo bi khe nang mai nai, abo dei khe practice practice khe ye, khe ta khe social media ni somoi ong ba ye, nung gan wo interest ong khe bo gan rao rcha ye, 1 minute de ong ha, 2 minute de ong ha, rcha ye social media wo post khe di khe, nung continue khe consistency video rao pho da tong khe, dehe dehe le nung bai rao pho khamai yo khe da khe, nini video nai ye pho, nung tre buskang wo opportunity bai nung pho tong phi yo. Khakchangma tong tre last nung no sungchumo khe, je nung no ro jora souhphai ri ye, vote ri ye souhphai ri nai rao no kma kchaih nai, ba khakchangma ri nai. Ang le, ang chong tong ha ta vote le bikhe mai nung, mai de mai nung mai ya hing ye le ang skang le uana le tong ou. Abo se jang vote start nai ha hing khe, sasa khe ye being habala ye, post khe ye pho no share khe ha. Hing khe boro media, social media dei no ang nuh ha, chini Bru rao sa ha keha Bru no support khe. Abo social media dei ang kaham khe nuh ha, khacha khe, sa brouh ang no nangkhruhnai bang ha, personally message pho khe ou, hing khe bai ni poster rao pho no sa khe share khe ha. YouTuber rao pho no ba kha nangkhruh ha, bai ye joto chini Bru jati rao khe khungbara rao no ang ba kha khakchang ye ma tong ou. Khakchang. Ni mkhui yo ni mma bai mpha. Mano bari khakchang ma tong ha, tini ro program wo phai ye, bsayouh no support khemo ni baoh panda wo. Khe nung bsayouh ro jora wo souhphaimo ni baoh panda nung kma kau samchu. Bari khakchangma chini joto takhu bongso no, bsa tui no pho no khakchangmo sa bori ya, joto jati bongso ha ni brouh no pho no sa bori ya. Are ong mi ang choungmo lai se Isor yag ye tini yo bo position rao souhphaimo le, tini yo ang choungmo bai se ong ya, Isor song ye tongmo ba ang betha khe aini sahka wo khakchangma.